Салам алейкум. Мухьмад. Дала дикадар долда хьона. Амин. Ер кӀаьнк бакъдар аьлча, ер ганзало шоашца е гӀертар Мухьмад ва ер, Шамсуддин вахачун воша ва ер, укхун веший воӀ ва. Ераш ма нах ба аьлча, тхьовра денз цар тӀехьа Яндаре баха бахаш. Яндаре бахача нахаца гӀулакх лелаш. Яндаре бахача нахаца дакъа долаш. Тхьовра денз цар тӀехьа Хьажи-моллас яхаш бола нах бий, нах дӀабехка лелаш болча нахаца тӀехьа бозам лелабеш, байна нах дӀа а бехкаш, юртаца дакъа лоацаш. Башир яхаш вар ахар, Турк Башир оалар, воша вар, захал вар, халгӀача Мухьмада воша вар, дика вар. Дала декъал волва из, ковид вайна дий хьона юкъе даьннача хана, цу ковида дий хьона, тха юрта дий хьона эггара хьалха венначарех дий хьона Башир вар, Дала декъал волва из. Дика вар, дика болаш дий хьона, иштта хьабоагӀаш нах ба ераш. Ер бакъдар, ер кӀаьнк вий, ер ший саг гӀерташ вола кӀаьнк, из сона вовзац. Из сона цунах ала хӀама дац. Но ераш дий хьона, тахан, цу Яндаре дий хьона, дика болаш болча наха. Дика болаш болча наха нах ба ераш. Тхьовра денз цар дий хьона, нахаца е довний боацаш, е шовний боацаш, шоаш да могаш дола гӀулакх хьа а деш, цу юртарча нахаца гаргалонаш лелаш. Хьона бакъдар аьлча, саг дӀаволлача метте, сага дий хатар иккхача метте, эггара хьалха болаш болча наха нах ба ераш, тӀаккха дакъа лоацаш. Ахарал дикагӀа беце, тӀехьа ахар тӀабоагӀаш бола кегий нах, иштта кегий нах ба. А ераш мишта ба аьлча, шоай кулгашца дий, кулгашца дий хьона къахьегаш хьабоагӀаш нах. Иштта цу ахара ала оаш. Аьлча, тӀехьа кхы Ӏаттохам даггара лоархӀаш, гулдеш хургдац, бакъдар аьлча. КӀаьнк вий, кӀаьнк. Из кӀаьнк дий хьона, эггара основной вар, основной вар, е саг дӀавуьгуш вола саг вий, да. Цун да иштта ва, хьанехк иштта ва, манехк, из ваталахь, из е дӀавуьгур вувцал аьнна дегӀар. Ер зӀамсаг зерате, зикре волаш, молаш дуаш воацаш, эйла юкъе воацаш, харцахьа воацаш, ший даь-наьна юхь йолаш, боккхагӀчар юхь йолаш, цу ший даьца, цу даьла даь-вежарашта уллув зерате, ахарца зерате, зикре латташ кӀаьнк ва. ТӀаккха укх заман эггара вай массавар кхерар, дӀаяхийтар, хьайоалаяр, е хӀанзара бараш бий, е цхьацца воча хӀамаца бувзабенна болаш бола нах бий, царех лораволаш ма вий, ший мара вола саг. Дала хьакхалла цунах хӀама ца доалаш, хӀанз укх Ӏалас аьннача тайпара, иштта нах ба-кх ераш. Тха даь-йиша къонгаш ба ераш. КӀаьнк, Дала динах Ӏокхалла, Ӏаттох хӀама дезаш вац. Дика кӀаьнк ва, ший даь-наьна массане юхь йолаш, зерате, зикре волаш. Дала дика волда, Даьла, дика тешам ма тӀа. Даь-воша ший безам бале, аргдах цо хӀама, укхун сол дика хӀама гӀоргдий из. Дикачох дика ва са аьлча, кхы фу да? О, дика. КӀаьнк зӀамига ва е, кӀаьнк. ЗӀамига ва. Аламик. Ала къамаьл хьа ма хозий хьона? Дика тешам да ваш дер, хӀанз ваш яхаш тайпара, дас яхар, хӀанз вай хьаэтта ха мишта яц. Цу даьзи, даь-вежарий ший боккха болча наха яхар бе а деш, ший деш дола хӀама дӀахоатта-хоатташ, боккха даь-вежарий хезий, ер де вола саг ватий, из де вола саг ватий, из деш хилча дика да, Ер хала ха йире да цхьа этта. Дика дешар да оаш дера. ТӀаккха зерате, зикаре хилча, из хилча, хьа ба яхий, дика дешар да. Оаш дерача гӀулакха жоп да шоана. Хьаьший болх ба, я ман. АлхьамдулиллахӀ. Амин, амин, амин. Со агӀана даь-веший воӀ ва Юсуп, воккха. Юсуп да, Иса да, ши даь-веший воӀ вар. Тамбик йоӀ пхьегӀаш ва. Цу йоӀа йоӀ маьре йодаш де да ер тахан. Дала декъал болба. Амин. Барт цхьа болба. Дала ший иштта дагӀа моттиг ма эшийла. Иштта йола хьа ма эшийла. Хьо замеш цхьавена вий? ХӀа, ва. Замеш цхьавена. Дала шинна оагӀора беркате моттиг йой. Дика я, эггара я, йиӀий нана кхы дика хила йиш йоацаш, за хила йиш я. Маьрша гӀоза бахалда. Гаргало, е ховш яй хьона, е гаргало яц хьона. Тхьовра хьалха яхад, нана хатт, наьна-нана хатт. Укхун нана ший лелаш бола никъ бий, сий болаш чакхйоалаш нах. Ва из дика е, дика ецаре, ер тахан дӀайихьаяцар. Е чуйодаш йола фусам мишта хила еза аьлча, ялсмале хила еза. Из нийсадар дувцаргдолаш, укх йиӀига дог хьоастаргдолаш, укхунна бӀарахьежача, укхунна фу эш хургдолаш, иштта хила еза йиӀига чуйодаш йола фусам. Дала декъал йойла из фусам. Дала барт цхьа болба. Дукха хоза шерашка чам болаш, безам болаш яха Дала декъал йойла. Дала дукха. Василина йиӀиг я из. Дала дукха йойла. Маьрша йойла. Дала ираз долаш да, яхар хилда, ираз долаш яхар. Дала дукха йоахайла хьай, маьрша дахалда. Баркал хилда. Фаризат.